بسم الله الرحمن الرحيم. Бакъонах, нийсонах жимма йолу ойла йийца дохку вай кегийрхошна. Бакъо Дала Ша йоссийнарг ю адаман, тӀе а йиллина и ларъе аьлла. Адаман синкхетаме йилла а йиллина. Иштта оцу бакъонна дуьхьала кхоьллина харцо а ю Дала. Терзана ши кад санна. Оцу харцонан коьрте шайтӀа иблис хӀоттийна, вал-Ӏиязу биллахӀ. ТӀаккха Дала вайна ма-хаъара, хастам бу, дуккха каламаш дисийтина, царал совнах пайхамарш бахкийтина, и бакъо дӀакхайкхош. Адаман оцу бакъонца долу гӀиллакх, Ӏадат адаман чу дуьллуш. Иштта хьадалийна ду Дала дуьнен чохь адам хӀора пайхамаршца жим-жим кхетош, кхета а беш, тӀаьххьарлера лакхара тӀегӀа академи эр ду-кх вай. Иштта кхетам барамехь ала, Дала и хьалхенаш Ӏамош, хьадалош, юзуш, и академи санна уггар лакхара Къуръан доссийна вайна оцу китабех шен. Иштта цу пайхамаре, Ӏалайхиссалам, эла вина, вай элча а ваийтина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу китабца, оцу Къуръанца Дала тӀаьххьара цуьнга даийтина долу, цуьнца нисдина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, кхетам дерриге а нийсонна тӀедиллина. Адам кхетийна, адаман тӀедиллина, адамашка дӀакхачийна, шен масаллица гайтина, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш Ӏамийна, Дела реза хила царна, и авлияаш, и асхьабаш, цара даржийна, чӀагӀдина шайн дикачу цӀена долчу масаллашца хьакхаьчча, нийсо ю вайгахь, адаман евзаш, Къуръан ду вайгахь, хьадисаш ду вайгахь. ТӀаккха оцунах хьадаьлла гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, синкхетам бу. Иштта Дала бусалба нахана тӀебиллина, чубиллина. И синкхетам ларбеш, цуьнан коьртехь лаьттинарг маршо ю. Цундела аьлла вай дайша, маьлха бухахь дац маршонал сийлахьниг, даймехкал хазниг, ненал мерзниг аьлла. И маршо ца хилчи, сий, цӀий, даьхний ларлуш дац, Дала даздина, кхоьллина вайна делла долу. Оцу маршонца ларбеш бу тӀаккха и берриге кхетам. Оцу маршонна уьш ларбан, и маршо ларъян цунна даимана дика кӀентий кхиош, къонахий кхиош, гӀарчӀ аьлла амалца, цӀеначу дегнашца, тешамца, яхьца. И дерриге а берза чӀагӀонца, майраллица къевсина. И къовсам, эццахь воьжнарг Дала вазвина, гӀазот вина. И халкъ маршо ларъеш воьжнарг гӀазот вина. И маршоно лардеш дерг цуьнан синкхетам, цуьнан дин, цуьнан цӀеналла, цуьнан сий хиларна. Иштта Дала даздина ду дуьнен чохь болуш болу цӀена къийсам. Оцу цӀеначу ойланца, Делан нийсонца долу гӀиллакх, оьздангаллица синкхетам болуш даьхна ду вай къам а кхидерш санна. Вай къомехь Дала елла кхечу къаьмнаш санна, хӀора-хӀоранна шен амал санна, я делла сибат ду, амал ю вай къоман. Хаза амал ю, хаза гӀиллакх ду, хаза сибат ду вайна делла. Даймахка бист кхаччалц. Кхечу къаьмнашчул цхьадерг дукха а делла вайна Дала, и хаа дезаш ду вайна. Иштта лаьттина болу тахана хаза ду олу вай хӀума, нийса хилча. Нийса ца хилча, хаза дац олу вай. И хазалла а ю нохчийн къоман кхетамехь, нийсонца юьстина. Оцу кхетамца даьхна долу къам, цуьнан масалш, силсила, истори, цуьнан маргӀал вайна дукха ду дийца. и нийсо бахьана долуш, къинхетам шегахь болуш, гӀо-орца мила хилчи башхалла йоцуш, муьлххачу къомах хилчи, динах хилчи, гӀо оьшучохь орцах буьйлуш. Вай кӀентий болуш хьадаьхкина ду вай хӀокху дуьнен чохь, тахана дийца керла цунах масалш долуш. ТӀаккха шен халонга, ша лазорга, ша кхелхиг хиларе ца хьоьжуш, шегара гӀо оьшучохь гӀарчӀ аьлла дӀахӀуьттуш, кхечу къаьмнашна тӀехӀуьттуш, хӀокху дуьненахь хаза масалш гайтина ду вай тахана. Хьалха санна, Далла бу хастам. Дала ца даьхна вай шен къинхетамах а, шен доьналлех а, шен ийманах а, Дала вай цу тӀехь чӀагӀдойла. Амма вай цунах даха гӀерташ, нийсонах вайга дог дилийта гӀерташ, вайна тӀехь ца лелош цхьа а хӀума дисна а дац. Адаман дагадогӀун дерг, дагадогӀун доцург, шайтӀан бен, валӀиязубиллахӀ, дагадогӀун доцучул харцонаш вайна тӀехь лелийна а ю, къизаллаш вайна тӀехь лелийна а ду, цхьанне ца гинчу кепара ала мегар долуш. Цхьанне ца кхухкуш кепара тахана а тӀе харцонаш кхухкуш вайна. ШайтӀана бӀо бу вайна дуьхьал баьлларг. Адамаш, къаьмнаш вай девзаш доху, вайца гергарло дезаш. Вайца марзо йолуш, вайца ларам болуш адамаш, къаьмнаш ду. Муьлхха къам делахь, муьлхха махкахь делахь. МостагӀчунна Ӏалашо, уггар хьалха цуьнан Ӏалашо хӀун ю аьлча, даимана хилларг дуьне кхоьллинчхьана, ша тӀелеттачу хенахь, оцу шен бухара мостагӀчунна кхерам даг чу таса, и юхаваккха. Тайп-тайпана суьрташ, кепаш хӀиттайо цо, и кхерам даг чу таса. И кхерам даг чу тесча, стаг доьналлах волуш ву, хьуьнарх волуш ву. И хууш, оцу шайтӀан бӀано вайна тӀехь и болх бу лелош, вай бакъо, вай маршо Дала елла йолу дӀа а яьккхина вайгара. Харцо тӀе а таӀийна, адам оцу харцоне доло гӀерташ, уггар коьртаниг. Оцу харцонна ара а даьхна адамаш, и харцо бакъо санна ларъяйта, бакъо йолуш санна и харцо коьрте хӀиттош. Вайна Дала делла долу доьналла а, хьуьнар а оцу харцонна цунна хе хӀотто гӀерташ. Оцу харцонна дерзо гӀерташ вай бакъонна дерзийна лаьттина долу сийлахь мел дерг, оцу харцонна, цунна Ӏуьналле хӀотто гӀерташ, цу харцонах бакъо ян гӀерташ. Массо а агӀор дуьйцуш, кхайкхош, массо а Ӏуьргахь, лергахь, цунна кепаш хӀиттош, харцонах бакъо ян гӀерташ. Оцу харцонан Ӏуй нохчийн къомах бан гӀерташ. Вайна тӀехь мостагӀчо лелош берг Ӏаламате инзаре боккха болх бу, йоккха харцо ю. Иштта Ӏаламате инзаре воккха мостагӀа ву Дала вайна дуьхьал нисвинарг. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, аьлла аят ду Делан аят дакъа. Ша цхьанний къомана, адамана синдегӀан тӀедиллина дац ша, боху цо, цуьнга лалуш доцург. ВаллахӀи, нохчийн къоме и гӀазкхийн боьхалла, йоккхалла, ондалла, ницкъалла, ла нохчийн къомехь доьналла де дацахьара, Дала вайна и мостагӀа иштта дуьхьал воккхур ма вацара, вай цунна дуьхьал хӀиттор ма дацара. Вайна гӀо деш и АллахӀ Дела вацахьара, вай цхьаъ дуьнен чохь хир а ма вацара тахана. Цара вайна тӀехь мел хӀоттийна долу, мел лелийна долуш ду, харцоне теллича, ойла йича, и терзан тӀе диллича. СубхьаналлахӀ, хастам бу-кх АллахӀан. Цуьнан лаамца лаьтташ хьадогӀуш ду-кх вай. МостагӀчун лаам чекхбаьлла белахьара, цхьаъ вай дуьнен чохь хила вацара. Дудаевс элира, тӀом баьлла ах шо даьлча, бӀаьсте яьлча дуьххьал 95-чу шарахь. Инна лиллахӀи ма тамашийна хӀума ду хӀара. Сайн бӀаьргашна хезна гина ву со цо вай олуш. Ша Ӏамийна долу оцу совет Ӏедалехь, Ӏилма, Ӏедал цунах ала мегаш дац, делахь олу-кх вай, Ӏедал бохург, нийсо бохург ду. Академи, институт ша мел яьккхина йолчуьнца, Иштта уьш яьхначара ша санна Ӏамийна, хӀокху чу йиттира и бомбанаш, ракеташ, кхидерг, кхидерг. Иттуза делла дӀадаьлла хила дезаш ма дара нохчийн къам аьлла. Цуьнан статистикехь оцу леррина чу тоьхна вайна чу йиттина йолу оцу дӀовшца вай делла дӀадевлла иттуза хила дезаш дара, хӀара Делан тӀом бу, хӀара адаман тӀом бацара аьлла. Иштта болу тӀом бу вайца беш берг, вайца латтош берг. Вайга дог диллийтина. Вайн даг чохь синкхетаме далий, вай гӀиллакх-оьздангалле йиллина бакъо, нийсо, и карча а йина, оцунна меттина шайн харцо а хӀоттийна. Оцу харцонна вай хе хӀитто гӀерташ. Вайгахь долу адамалла, доьналла, нохчалла, берза амал оцу харцонна хе хӀотто гӀерташ, бакъонах вайга дог диллийтина. Вайна тӀехь латтош, и Ӏалашо йолуш латтош ю вайна тӀехь йолу харцо. Иза цуьнан кӀорга ойла а йина, хаа деза, вай кегийрхошна хаа деза иза. Хьуна мостагӀа вовзар ах толам бу аьлла-кх вай дайша. Ах толам бу хьуна и вовзар аьлла. ХӀунда аьлча билгалваьлла хьуна иза. Массарах йолу шеко дӀа а яьлла, хьайн мостагӀа билгалваьлча ах толам бу иза, мичахь ву хаьа хьуна, муьлха ву хаьа хьуна иза. ТӀаккха цуьнан Ӏалашо евза хьуна, цуьнан болх вайна бевзаш гуш бу. ХӀара ойла ю вай йоькхуш я кегийрхошца. Ойла ю. Самаяккха, ойла самаяккха, лакхе хьаладовла. ХӀара ойла, хӀокху кепара къамел дезаш дац вай мостагӀашна. Цундела шуна хаа дезаш ду хӀара, кегийрхой. Шу Дала Ӏилманца, ийманца, доьналлица, синкхетамца лакхадохийла шу. Дала чӀагӀдойла шу ша реза волчу некъа тӀехь, кхетам тӀехь. Шу дукха а дезаш, шух дог лозуш, шу ваша а, шу деваша а ву-кх Аьрсби Абу-Бакар. Марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.